kachadi sunkaro kono bitu momondi yalon ko ben febe lamba kan be kontona surtout na forum mo andona ko be live sport and muli yalon ko fonna ko tarin Facebook live de jidero na be lamba kan na kawandola kanyo kondo dia yalan ko ono sunkaro nti bitu ngari konton tinto ko be ma fonna ko bismillah badi manya ndam ngira Malik Sane woni Cheikh Yakuba Cissé di fanam mabari konto bi mbe kachala tungum fulala ngana ko lalatul qadri woni ngana ko kachado fana ngana ko fanyo konto dia fana ko bi dum kol be dalen ten kaji ko naje be nyum ko fol be kala bi banale jube ten surno sama woni sirindi kata fo dimasino wala ken ko fanyo konto dia lalatul qadri na famu bi jeto sa sotono ñofe auto bade fana sa kalmo na auto na konto na tentu kal jey bitum sa yagoba ngalon ko intende na fana frente after festival kono am ba fulan ko bismillah jiata radio ni konto sunkarola ni dimbal be wati ba fulan ko barka ka bade konto dia ko mata ba bitum ko ba fulan ko bismillah se bade konto nana dum kacha. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillah nahmidahu wa naskurahu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu. Summa salatu wa salamu ala asrafil mursalin Muhammad bin Abdullah salawatullahi alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahu bi ihsanihi ila yawmiddin. Ngala jayi ka tentu manso men afanga folo sawata ka fanjayi ka fantentu jannin tentur lalu ka tentu kasal kila nyumama sallallahu alayhi wa sallam kila men atalefisiyata alala dafengo mume beti wakola mbadi muslimolu ngal konton bake mbadi lamoyr la nyumalu kalbe konton banko tonkon nano mume beto kata fa Senegal banko kan kata fo na bantala banko kan na diaspora molu ke be konton momo kela moyi nyim programo la nga be konton fama jio kontorola ka ali konton mislime ya konton dirola kali konton kiso konton dirola ala wahiya assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Seko baraka bake tumo na obedino dino fonction da wala bari misi mo jani koko ni bekala senyo konto dal senyo konto hukuma da bake bidum mo jama fanan e bandaro di kafo kanto nyom bake banko ni andi bandale pare sa fin mol man kanya la drum mon dia reza pare mun kanya da do ko na ay ka tare dunya la dunya bebe la mata ande dunya ko ke tare la mala ni program wala mi ala ka umara ba do kama ngal lamal fon konto bring america asiada ba man tul fon ngol konto lewat para konto semalam ko se ko beke la mal pare ko mada ba kele nga alfal konto suutiol na talbol konto na karamol konto manina na karamol la ba wallahi ko mada ba ke se ko bi lafta ka nyo konto dia mon la tu kadri mbotum ko mala demande anin nyakro ba kan ko nga bol da man to bol dol fa na je ka kafu nyoma ni aje be ni kala bi ni tungum fulo kaje ko watu mun tamburno wala ya kendi oto badul fana sakal mo do ko be sama tem mo la radio so mo fana yam fo dimanche ni wodo kama la kan bi la faka ñu kondo dia sefo ni bismillah
ka foyen ko sise jata studio ram ne konto nga foyen ko bidum dunia bebe la moy kam beren america banko kan jaman ita isa fo abelo oto nga be konto jama ka tali la moy kam bakal dolu fo ndin ko en ko wato sita ka fal bar mal ko manko abe wonyale barakallahu fika baraka bake maliki nge kontom bake sinana dum kacha kono awa basteje bayri ko nka boyi kanne bari kamen ke duma ito satala de ngamol be konton komen maliki ay tan nyamin wolam nyinti foka domandin kacha lailatul qadr wal alhalo kenyatu katum batele nyinin kan nyin karo kono nyina tum munna na totinu na program ko temo nsate kacha bari sibiti lungo insha al maula njikita ko dolibe lailatul qadr wa kala wolumule bayri mogol man su nyola dol ba kala dimaso wa kammala nin ko ngabula fa dimas lungo kacha bunda dol biji ko dol biji ba tar la wo dolu tambita yo wonuto siya kamma wala tinna lafta pour ka domandin kacha je insha al maula laylatul qadr wala mu ato fan akoto ntella kangato wala mu kubo nyoto suto latego jagankol ko lategero wala mu komen kuo men nyanta kake kabo nyoto ku keta men nyanta kela asuto maana sanganyin kono ku nyanta kake walun suto lemu alaka failo be di malaikol la silan abe katara wato le batundin anyanta kake wato men lailatul qadr munatinna nka nyinin pour nyin kamala ko nin alayen haraje nga soto mbela firin wala fa alasin bula jongoli kono melibalu ngo soto la katun kulle nata lungo nyinna me yalon ko akaba kuyata bake anuto siya fana warata wa kammala laylatul qadr tilo amantara karkoten kono na manke sunkaro karolet andun tili kilin namu tilo men ngalon ko ala yala jowo jon harje ya tilo nyi sun ya suto lo alaye lo nya nyawo nyama ima yake qur'ana karangaleti bang ima yake man satallato finkon bang ima yake saloleti bang bari alungo suto ya ake alatala manso jayoti alato finkon bang ima tahazudoti saloti nin alaye harje benta wolungoti dorong abe ko ite marigi isafo dorong ibulata kunna diya jongol le kon laylatul qadr asoro na tale qur'ano kono suratul qadr bada a'udhu billahi minash shaitanir rajim bismillahir rahmanir rahim katanko nyini shaitano la watambirin kola ka kuma kan folonin ala taala man soto bunyari ngola natelemu bismillahir rahmanir rahim man satalla ya dalako inna anzalnahu في ليلة القدر وما أدراك ما ليلة القدر ليلة القدر خير من 1000 شهر تنزل الملائكة وروح فيها بإذن ربهم من كل أمر سلام هي حتى مطلع الفجر ألكو إنا انتلو زمئي لبجي كما كانوا ناتك كفوللا ka kiliro ke jamala inna ntelu anzalnahu ntalle alqur'ano jindi zumlatan wahida min lawhil mahfuz ila baitil izzi wala mukabon lawhil mahfuz to kanat bumbunyari ngoto
wala bumbu nyaari ngi jebe min tole ila sama'i dunya sangato ka bondi lawhil mahfuz walato kanata nyin dunya sangatin to sayin kabiri wato min alaye yamaro di malaikol la ka alqur'ano ka be ka funyoma sinya kelin kana ka dandan nan nyimbum buñaari ngoto membe dunya sangato e ka je kumande bun horomari ngo bun buñaari ngo mangasino lemu mangasino men aketa qur'ano la mangasino leti kabirin alqur'ano banta ka jije mangasino nyi sorontale fem kote mandun je jannin qur'ano kadun je qur'ano borin kola fanan je fem kote mandun ji ka je kumande baitul izzi bun buñaari ngoto say andun alamu man sakilinati la sarika lahu fi mulkihi fem man taraka furin alaman sayakano bar sain kumo laanya kaje kon telle ye qur'ano jinde ala nin jolu kafnyote alala alala ye qur'ano di malaikolu la niya ayo nyimmoy ayo la futandi dulata bayi tandila ko alamu man sakilinati inna anzalnahu wa huni membeje lillahi alwahidul qahharu alamu masakilnat la sarika lahu fi mulkihi wa yaytandiko ala masakilinam kafnyota ala mansaya kono sayin kabirin qur'ano jita nyellongo sutola masatalla ka kila nyininka wama adraka ma laylatul qadr kabirin alqur'ano jinde fi laylatul qadr la tawsutola muhammad wama adraka ma laylatul qadr foya lonne ya kala mutalaban ya foye leban foya keso sotole lumme mu wolungo sutotin kamen chodi yen muhammad yowlungo lonne ban wama adraka jonye londindi wama adraka foya lonne ban wama adraka foy sabitala al muhammad wama adraka foy ba kala mutarne ban ma laylatul qadr wolungo suto mu suto jumalati muhammad laftana la muna fang la fole yenjede wolungo suto yalo ne bang laylatul qadr wolungo suto ghayrun wala fi siyata min alfi shahrin karwuli kilimbatoti sai jang munatinna amannaje min alfi sanawatin aw min alfi sanatin wa mannaje min alfi asbu wa mannaje min alfi yawmin wa mannaje min alfi shahri kari wuli kilin wala nata je ama fa sa wuli kilin ama fa tili wuli kilin ama fa loku wuli kilin kari wuli kilin munata na karo to nata kontiro nyin kono wo kari wuli kilin o niye wo konti abeta mendi lela lonna dolla kontiro to wala mo sanji tan sai sanji sabakar nani abeta wala konto dilela sai jang abe kuma dole bayindi kan jang men kuma kama ni nata kachale kono kila sallallahu alayhi wa sallam anisna jibril lebe kachakon lebe kachakan shana jibril kayko akay muhammad sallallahu alayhi wa sallam akay mo dole soto tanum ala la jonni maba bani israila akay wo ala batula ba ay ala batu bake akatilo mu me be sunne suto akabelo alay annum akatar sundi wottilo abukela aka wuli akata jihado ke ka kafirolu kele ke fa nyin kammala ko ye limaniya ka son alala alayala akaye wo e ka fay samuel wa samuel nyin bani israilan kolem samuel bun qazi al qazi afalatum khaziti akai wa samuel abaluta sanji tan sai
sanji saba kar nani wole kanyanta kar wuli kili kabirin ki sena jibril yo kacha kilaye sallallahu alaihi wasallam kila nuto siyata nyinna ali sahabol fo osko wala barajo konto etana fanan siwo sotono bang wala tinna alaka je chodi kilaye ko sallallahu alaihi wasallam soro nyin kono laylatul qadr khairun min alf shahr akan be karudi lela natanmu shahru ramadan alladhi unzila fihi alquran sunkar karo min qur'ano jita karo min kono tilikilimbe karo nyin kono wo tilikiling le fisiyata karwuli kilim batoti bato men karwuli kilingo men wo tilikiling man tara karwuli kilingo men kono mbewo dilete muhammadu la ini man tolu kat kila ko sallallahu alaihi wasallam akonta man tolu umuru ummati ma bayna 60 wa 70 man tolu siyolu sanji taworo kata sanji taworo wula fen jidi tawakandoron wa mu harjagalati wa mu harjelati kabo ala wa mu harjelati itamarigi yen ni wonte kila ko amantolu siyo kabo sanji taworo kata sanji taworo wula kan afangana ta tara wala kono sanji taworo ni saba abata taworo amam futa taworo wula say nyin dum sanji tan saylati sanji saba karnani ayatara kila sallallahu alaihi wasallam anata wayitandiko ntamantolu siyo manjamfa andum mantolu surtout mantola bangalu ila lamfobe siyala bake ala batoto nyin kamako isembo ta kenola anyama anyanta kake nyamin ala nyiningolito na tambike la tunkungulula ila farlolula purila nuto siya kulito wota siyale kono mel sembo be kenola isiyolu manjamfa ijatol te sahyala andum bi wala be keri ila hajol be siyala adu bi wala be keri wa kammala ala natana laylatul qadr di kilala sallallahu alayhi wa sallam comme mbaka taka nyame soro nyin kono wala tan lafta pour ka soro fasar folo ngana dum kata nyin kono laylatul qadr khairun min alf shahr tilonyin atale fisiyata karwuli kilim batoti ayatara tilonyin mantara karwuli kilim men kono alungo suto na sita malaikol jamalaka jinam banko kan tanazzalul malaikatu wa ruhu fiha malaikol kaji banko kan kana futa muslimolu make konton bare ruhu fana betarle kono de jumala mu ruhuti mum fem mu ruhuti malaikol bang fa hada madingli niyolem bang fa nabila isa lem bang nsina murun nan je kan nim pareta soro fasarola malaikolu alako malaikolu kaji wolun suto baki bari bi izni rabbihim ala la dunoka nuwata malaika dol kaji wolun wolta jino la bankoka wa malaikolu wara bata duniya yele pour wole ji bankokan wobe kole yala bake nyin kamala ko wol warta duniya ti bakele sinya konti jamala wol bena la duniya kono nyaadile bi izni rabbihim ala la dunyo kan man somen iza arada shay'an ay yaqula lahu kun fayakun nata parte kamenke aka foyle doron ke isike asike komen adiyata ta ale nyamin ata ala lafta ke nyamin min kulli amrin yamaro mume biti خضاء الله فيها لتلك السنة ومن ستلاك كيتي ولنسوتو لا وسنغلا نياتلين تسنغ منا كبرين خيرو لتو مسيبو لتو ملسيو بدنالا ملسيو تدنالا على حالو نياو نياما أبي ملايكو لناس جينام بانكو كان كاجان جان bari sayin nin ayatara
a alala kiitiyo kan abe laari kaari kan kaari kunda kaari saa a ñanta masiba kaari le soto la ñinan saŋa kono wo masibo min ñanta ite soto la mune be naale ite kanandino la wo masibo ma wala mu fendantan badiya cokoɓe wo kono sadaboɓe wo kono barakende keɓe wo kono yamahu llahu ma yashau wa yasbitu wa indahu ummul kitab ala taala ala ka feŋo sabatindi alafta kamen sabatindi aka feŋo fana wulindi alafta kamen tutu kitabo ñim batele bulu lawhel mahfudi wala batele bulu wa kammala ala ka wo sifaali dundi hadamadiŋini masibo tema men ñanta ke soto aka bayi ate man satallala no kan adam male bala ofso kono adam male bala kiitiyo kunna asi feŋo sabatindi alafta kamen sabatindi asi feŋo wulindi alafta kamen wulindi wa kammala salamun hiya kabo inna anzalnahu fi laylatul qadr kana bula jan salamun hiya ni ya konti harfu muwan ani worwula wala tinna lonnali ko salamun hiya ni hiya jang hiya walunum laylatul qadr lana lonna jama abdullah ibn abbas ako salamun hiya wolungo nyin kon jang jang jaw hiya lato jang ako walunum laylatul qadr abdullah ibn abbas ko ni ya konti kabo inna anzalnahu ya konti hurufo la harafo la ni futata jan salamun hiya jang wala kanyanta tili harfu muwan ani worowula wala kammala sunkaro atili muwan ani worowulo suuto tili muwan ni woro tilo afani kewbe kala tili muwan ni worowuloti wo suuto ko walunum laylatul qadr soro ñi mume be harfo men konto ba kono aka ñanta harfu tan saba karoti tan saba kila ko sallallahu alayhi wa sallam aka siyari mo jama sun karo tili muwan anin kononto wato dolu tili tan saba soro la harfo konto harfu tan saba lem wa kammala ñin salamun hiya malaikol ka kontoro ke hiya wolum lunjo tili muwan ani worowulo suuto wolum wala kammala lonnali ko kiskisiro to woto wolunnomu laylatul qadroti hatta matla il fajr jannin fajiroɓe farla alama ken sina dun soro la kiitiyo kono fo ayatara wolungo wa malaikol melika jinan e kawo kontondiro menki e ka hadamadini beele konton ba fo ayatara wolungo malaikol melika na e kawo kontondiro menke e ka jinnol beele konton ban ka furin hadamadini maba fo ayatara wa malaikol wolung sutola e keñom malaikol fanali sayin kan konton ne ban sinon bundata falo do mandin kumo jabo hani e boka malaikol konto wolungo hani e boka jinnol fanan be konto wolungo hani e boka hadamadin li fanan be konto wolungo sunna be fanan boka konto wolungo hadamadin kunda fana momo ko mogole muyti doro hadamadin la muyti malaiko le na la bunda dala ka fa assalamu alaikum hani amogole be jele melika konto wolun suuto wala mojolti mogol mel yele sun karo sun anyama komen ngawo tacha dolu tambindi le nun koma menyan taitema sun karo kono yewoke ye hakilo tu idomori fengato ye hakilo tu isun kuntu fengato
ebe men domole la sunna kati wato ngawo fole koma ka hakilol bulandi yala ni yesungo fanan kuntundi yesungo kuntu foka pare kuma lebeje kullebeje yanta kamenke ke famurundi alakan yesungo ke joye e kawo kele bang malik yamre buka hawja do moroko to yamre buka nyina wala bar sa mbe kare hakili bulandi la sunna kato sunna kat ke kili ini babalan kala hakilo bulandi yalla bayni de nyaabe nyi subun ni femal la allahu akbar kakari nyina la wolungo mana seko agala dunia de la boy ka kolla ha dunia de la moy kan ha woto ha kawando be dami ha nganyo konto dia je mbeja mbako no mamboje woto ndebula oto be jigole falin meta nyim fole nga fay gullo to nga fay banje ton korta nsa nte tula je wonya ba ala le dinna tay nga afu komin mo juma le malaiko le be mel konton ye hakilo to ile mi wato kanila sungo be kasara kana ta pale yake yefen soto yeta sungo kuntuwan kana hadama dingulu nakari yefen soto kono yele sungo kuntuwala ila sungo kuntu yi halalola fe seniyari ngola me yalon a halala yata nga wo falen ko hani kabi ka hakilo bulandi nota malaikol te konto na wolunde ni te yalo ila soto bulo man futa je etabe na wo sungo fan kuntu kan fengol be tombori ne mel yale fengol tombo ne kila sallallahu alaihi wasallam ala sunnoto ay fengol tombo ne men isi sungol kuntu no wolulale ni tamare o soto sungo kuntu wala mamire ebe korila dala skeme kilingla jannin sunkaro be fala yi halalola ya be san tamare la luwolun kesa kili sunkuntu kesa kili sunkaro be fala lo mamba ngebu sunkaro be fala ni wo mamba ngebu ni ma wokeno ni no soto yake la sungo kuntu wala nono fanan sanga ni to wo bendi nola jio ta yela sungo kuntu wala jiken sen wota yela sungo kuntu wala bayra hadama de ngulu fanal man kanya ndobe je sun kuntu wato ami hanya ay jiken sen min folo man jikando ni wo jio men kandiri ngo fanay ba min kan ebe sukuro men ke kan je elo sukuro koros asutunya sunkaro tamero lomde bay baraji no matati men ala bukadum malaikol bulu ala fangalomu bulu nim bulu be alala e fanga bulu nin ala ha fang wo salary bukadum malaikol bulu ka sambe hani ka fele na jongo nanaring sunkaro la jo fele ngadi la salo ya di la ha yela salo jo di la ha yela hijo jo di la bang ha natare hijita yela jako jo di la bang ha ela sadali dum ha ela badi yacco ko ha ela ku kendo ela kuma kende folu ha ela baraji ko tangol ila nafilolu ha ela qur'ana karamul ila ala to finkol ha yewol be dinnale say joba men tuta koma wolum sunkarot mfangale ba dilela ni ajala ko min anfusikum ayati afala tatazakkarun kaba ko wol ba alla kuoto fa ayatarani tawol bira labang aben intel fangal la al haloto ning sai teng man saye kumandi ay fen sika afanga bulo ni bulo wo fengo do yata nyaawo nyama na ya dila wo ka bunya menke tema wo ka dawlo menke teyen wo ka kotota menke teyen wala sembo ka wara dina diri doti men fanga siyata tayne dila woto wo kamma wolungu malaikol te mo kontonna men kala sungo kunto haramola idata je wa kam min sa'im laysa lahu sawm illa al-atsa wa zu'a sunna siyata min do kensey konko kensey wala katarete la sungo nyukon malaikol te mo ko ten fanan konton na jommari etabe sunding idawo mansum e kono wo sunta jiman futaje kini man futaje bari da mansu nyaadi
ebe sundi ebe mo subudo mo la doron koma kumaro ebe mo gol tinyala doron ebe mo gol keda fila doron isita dawoda abe tenne kari be tenne kari sayta tenne kari be tenne kari nyine ke kari be ke kan tenne ebe sundi eta fanan date malaiko la kontondiro kono idata je dolo minna muslime dolo minna za muslime natalo muslimo memu natalot muslime ya kono kati muslime dinto ummul qaba'ir muslime natalo ha yalla ni ngi natalo je san samba falande san maliki fele bar fola muy fangati ba ha muslimo men ngalo muslime ya kono tamu natalo te tala natalo le be je fangata je ni mole ye ko muslimo le mukarde muslimo le bari eta kana muru ita muslime dinto ita dolomi wala tina dolomu ummul qaba'ir bina kitabo to fola kitabo me ka fa kitabul qaba'ir ni tata kitabo nyin itata makete itata dawada ni ya san ya kitabo yele yeta ala dolola bundatu kitabul qaba'ir yeta ala dolola bundatu ibatar la je ko dolo kani sinya kili atani riba domo dala skilling ka domo ribato etella junubo e kungo be takiri nyola a junubo mo sa misali no men kila ko sallallahu alaihi wasallam isimen fono dolo mingo junubo men bala a misalo do man dingo abe ko adama dingo mo men keo e wuluba meye wulu eta wuluba meye wulu yamo tapale ya nakari ribato dala sikilingo imma ye dolo le min wa junubo ite fondinke manam ite keba ite fondinke ba ite keo e wuluba be baduri e wuluba meye wulu yo wuluba muta buloma ina yeta dum lela alkaba bungo kono lailatul qadr lungu suto ini wuluba ilaje ajunubo ni doma adoma dingi ni wala be kanyandi ajunubo doma ding wala ni wobe kanyandi ala waramade Allahu a'lam ala le yolo woto kama muslimo men ka dolomi na talo le muyti dino kono ma dama man tubi ka bula menare ha wa kam malaika fanan data ji malaikol te ta fanan konton wolo ita fula en ko aslam hani ala mal ke nyim programme tilin te nyim banno le de ani wallahi wade se wakti do ha amunta ko teke eta moju ma fanan konton na da kuntunno molu mel da be kunturi nyola na ko kibaru bar se ko bebla fanna fanu di kanede da kuntu ha malaikol tol ko malaikol bu kete jude fam ndesane muslimi na talo ikili na talo la ibe dun da kono mal ande tele ya foti tele be dun de kanje da ay dun ande me dun de ko da fo malaikol tol faram konton na ite konton ite je nka membe sa tan kila la hadison ko le fode melite konton kan mbe wonna fo kam bena murula kulo be kande kila sata nyame sallallahu alaihi wasallam wa kammala da kuntunno momen ngal kila ko sallallahu alaihi wasallam muslimo imanye da kuntulala men tambita tilisaba kontola tilisaba konto barje ite muslime dinto ninkari son katale nadiyam na nyo saba kulela na kele tale kula dun tan tema mbukala karama abukan na karama mbuka tofo abukan tofo fala bangay katara siring wo me balo fa ame mira ame sula dino man la fala ila nabiyo mo man la fala ala man la fiala muslime ya fayle fen fayring lamu fen gifaring lamu tumbola ba kono afay ya fay cham etaka woku e ka tumbo ferfeti wo bala e kale bala jato bala e ke fanti tarndiala ndani kare bukafo je ina bukafo
nda ndala bola ko ton no be da control lan no bukaf eta muslimati kila la ya funata mitati sabala e man ka muslimoti ite hay morke ba mbe tele mai te ita membe da kunto la muslimati da kunto bula e ke muslimoti mbar muso ita membe da kuntundo la muslimati da kunto bula e ke muslimoti ela sun kanja kensen mbar muso morke ba ite ela sungo kanja kensen tembo mene be da kunto la mbar muso kanja kensen tembo mene be da kunto la kana fa yakubale ko konta mu kafirote ma fa mu kafirote de kila la kuma kan kawle sindima sallallahu alaihi wasallam da annabiyo mu'min ala ya garanti la yantiqu ma yantiqu anil hawa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha abuka diamo aliyola fa ala enen fa ya kawle sindi nka wa annabiyo mola kuma kan la foyende mbe wala sindi kangema de mbar muso mbole sindi kangema de morkeba alaji mbole sindi kangema de afan mbole sindi kangema de fondinke o kambano mbole sindi kangema de woto o kamba ni tebe wo kono wuli sai ni tulo bala eni nyi membe guyari wuli te bulo dial wuli ni ko alaji ajaratu fanam bije hajaratu la be kew wuli sai don dun kanyin foko nin karbe ku yari nin nga konton abukan dankun nin nga kili ake denna mfana mbata tale ntaman kala bulu kono moti mbeki la hadiso fala etulo loba ma fetulo ben nalba etemen kanyin fo nin nga konto abukan dankun faya mira tale fisiya tante oto sai mfana ta konton na mfana nga fili jele mbe telema etulo loba kila ko sallallahu alaihi wasallam da kuntun nafula mole melbe da kunturi nyola ndi benta walla be dula kiling le to bang nyindo wayu oradu haza nyindo ya da fayten aya kodi nyindo ya da fayten aya kodi wa khairukum arito men fisiyata menti man badaa minkum salama men folo ka nyonga yi assalamu alaikum etale fisiyatat na ana ye dankun na ya na kane dankun kila ko niyemo konton na be dankun malaikol le kajo malaikol la joro wala dum fisiyata hada ma digala jorot sai be banna malaikol fana la joro la e fana e kam fatal abulata da me tableji e kam fatal wala ne ka konta bu ke danko fana kam fata ya tuje ko di e fana na sungu yetinya malaikol kan e konto lailatul qadr lum mbar mi so bula wayi morke ba obula wule te bulo di ala te bulo di kotola te bulo di dogola te nandin konton te binki konton te barimba konton te fandin konton te ba keba konton kotonin dogolu altal bulo di nyola wuli wayi nyim manke ko men be sangara kan man sangara de ko men kumo la nyalam de ni bida yen nam waro ta ni so yen so la mu waylol aw bismillah baskije wuri te bulo di ala ta konton ebe sonna yesu wonyama etabe korda men kono korda be nyaabela mobe ba kalama karnin karbe kuyarinde karnin karbe kanyo tofo albebe deri al nyaabe kasiri albe na filale wolum malaiko le tambi alla luda le tadun alla sokon febe gadu sokon da kun kila ko sallallahu alaihi wasallam da kun tunnobe dame mo fulabe da kunturi e wo mo fuloli be sabatirin dame ebe korda men kono ebe bungo men kono malaiko bu kaloti malaikolu bukalo je fren ani salibalo be kili alla suwo kono salibalo men be jala fay sali ala fay sali e kamuna maluwala ila baro yetina e kamuna maluwala ila barajo yetina ni sunkaro ni tilim bembe bokan sakantan la jang janni wularo malikil dolun mbabale kamere be fakande abe ko kuta konko fekata tilim mitamela babala saji to wato wata jang ka kor masin fanga borla nabe wula murula wularo kata ta masasa de o be mune be imari yo bata beke femmanna mi tabali malaikol ma fa assalamu alaikum adun malaikol mo mo konton kila ko fate haramata jahannama ma femmo sabu je ibinki karnin karle be ku yari ngai bari bulu sokon ay na keso alinya bala karnin kari
wolle be da kuntundo la linya bala karle buka son salila ka ko makumala ala fayin hay ma nyindino ko do beje ni malu tale ila ko ila barajo sitinye nyale ko malo ni kon ka fasando ko ni malu tanyama ita ko busuno la kana malu foila hajo itinya wota malu tide kamalu foila hajo itinya ye jitoria foila hajo itinya ye silang foila hajo itinya ini alaytu to nyafo alhaq huwa allah huwa alhaq alalam to nyati to nyalam alati alay to nyale kanu alani to nyamolem ni mo be ano be filije ala sidungeto ni ala dunge sikandi be malala foifa ebe balula foifa isita la kira alaye sikandi kotake ay dundi ala arjanna bakono ata ala ba ini alaye to wala fisiade ini alaye kuyade mo wol meli be da kuntu nola malaikol te kontonna idata je ete kontonna de idata je anin jom koten wulula sosola oqul waliday la ilaha illallah bari banka jelo ana kuole kaba ku ya jele do be jo masiba jeloleti yo nyala ko e kamo go jele kan kima ba kono kono e ka do jele kan masibo ba kono kono jelo do be je kumbole fi atati kata katara ye kule je men akaba ku yata bi wuludin jama do be je wala keta wululalu te wululal keta wuludin dit ko ri man din kolbe ka fo la nyi bodo bare manje aya banta wala fam te ya kilo de ada bak e ba ko kalama de eta maliki san yadi ngo wuludin yena ke babat ninkem yadi ngo wuludin yena ke nat nimusomu eta wulula eta be min eta la wulu wo kete nyaadile eta la ala danole Allahu akbaru eta wuludin ebe jikirin minto ebe jikirin suto men na ne wuro moy wo suto kono ebe tamin eta ko ebe jikirin jonna ala wa ala be batukan inna bata sarabbika la sadidu ala la mutaro koleyata naye nyafu beli tata ya inna rabbika la biri sabi ala ko mbali batunding ali kilinte folan koma ndumbu katama la takhudhu sinatu wala nawmu eta fana kare landi suto lotuma ala be sino lela akombuka jinko saka kasino nyawe be sino le jinko tale ala kombuka jinko fambuka fonkoma inata wato wati ben tarajang eta wuludingo ebe minto munge jutundi inala munge jutundi fala ela soto le mubang foyle fansi ole mubang foyle karangle yo sabu bang ela palace ole mubang ela darajo ole mubang nin karangle mu shaytani londo nin palace ole mu shaytani palasi nin dawlo ole mu shaytani dawla nin nafudu shaytani nafudu kasara nafudu masiba nafudu kima nafudu nin londo le asabu eto kay londo le soto wala yejutundi fala wala yejutundi inala wala yejutundi wululalla iblis sale londo soto ti iblis lanatul alayhi wala londo soto ti akasarata atabe tinyata ala la yamaro fayola ala la yamaro fele wa qala rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidayni ihsana ala ko ngani na farla yali tan ala kana fembatu fonte ala wa kola ali songali wululali yeng ali dunyali wululali yeng ali nyinyali wululali yeng ali ilali wululali yeng ali balafari wululali yeng ali hinali wululali la ali yali wululali la kumolu moyi ali songali wululali ma ema de hani bi tilo bi ni wulita sayta malike samato dum e ko nyako natan dandan lafta nga modol je jana mbeta nyininna
mbe sanar kanan tete dan nan de ko men bekku mo le kenya fo kan ni dum bole jelo la sinin na doron tamanta take dan kan ngam misalo le nate doron yo pour ñin kama ka futa je nin tatam futata kuma folo asidiya baye aidiya fayin ibe silandi be jetorin e kamen folo fo di jamano le mu ale nin din ningi folo e kacca ete din ningo jonge te wulu e bota min to e jolon taliban fe ma le fe fana man ala dani beta dole wulula e be jikiri munna e kanga yele ba kankan e kanga yele fa kankan ila kanga yelo ete be jikiri munna ala dun ko iye wulula li bunya ye la moyila isi balan wulula li bulu dula kilina baraman ke kene bato la fane kalo pam ya fa intakela wala takul lahuma uffi wala tanharhuma kana huri wulula kunto kana fe wulula am kana fa bisi ni wulula ye bula pour ye fula kaf alama e wulula ye bula jalam batola e wulula ye bula dolo sangala e wulula ye bula badin kuntola e wulula ye bula yeboy ibake bato comme dingo baye kuma ndibun ko sansay inanding e hakilo tu inandina ko na ye bula men kana ku kay afay do bismillah na basteje e tabe men kelawo kay kullo kono e ta fala e banke sawulen ni e fandi ye ki jallu wolu itata wolu mbe falal jawolu afam baba yo bismillah e tabe men kele fandi ya kayen ni ba ke ba ye bula nyinna yakel wolu mbe falal wolu afay mba yo bismillah e tabe men kele ba ke ba nga kayen ini wulula ka ketenne e wulula hani kafirolum kila ko nyinya wulula e hani kafirolum kana huri akunto kana barandi e wulula kana silanyela e tal nyanta silanne wulula barbi bayri e wulula e te wulu ye domandi soto e teleka depanso diala la ilaha illallah e teleka malo sangay e teleka la jifa kono kodindingo diala ala kuru sondingol wuluba wanya wulufa wanya labang hannabe amerikan kudola henko ya mba ay na yalo memba nte mon futa woto ba muna ko mbe fanki mbe kacandi kanne doro la ilaha illallah basilanta nim falam mba yalo mem te nyum kuma sifalu non ntama la ni ko be ni lekela ntate kare kili la fa ani mon futa woto mon futa nte yalo ne jaw ya ni ko mem be no ma jang nte yalo ne ya bay ndesan nyin kamma ko karo kana fa malota dunna la bundin kon depanso tinala e ta dingo fana mbe sonka wolale iba kete dinguti ifa kete dinguti ina kete dinguti ifa kete dinguti morke man ketulo be nyinnale etamen kawoke etulo bala mbar muso etulo bala etamen kawoke kata nyum kuma kan buka dam basse tundo kanjande akata forumol le kono duniya kono tari etulo bala etamen kake mbe tele fagama etamen kake mbe telema ngana fo mbe telema tan maliki mbe telema fedade e mantaram ndake mbabale men kake mbe tele famma atu sondi yala ding dorona muiti bare take wulula lokko eke wulula purja nanta batatale mbaban takela e kor hera unko ko munyi tutay e takadi ya e bo fo kanje malle be nal yani febe e benyu foke babale yani kila sallallahu alayhi wa sallam fondin kewnata kila kan ako kila ko akaye nyinan kay alhamdulillah e kila ka mget akanyi hiji tambila nganna bampu nkotu nay hijo be ka ben kokon nay tawafol be kala ben kotu nay arfalo be kala aben kotu safani marwa boro sinya woro wulon naya be kele zamra bere faydula nay bero fayle
tili sabo nyin kono ni man hawja ni don hawjata yake tili fuloti na yo be kele na akaye na ben koto akaye naye kuo sifa mume beke ni aja botan koto hadama de ya sulo ni wonata wi imma farla salon nin salwato sita nsa jinda e sali na pareta salola singeli nyanta lola dawo da mbukala fa singelo je nka bampun kole to ila kai ko na hakko ba wole to aka ahan kai aka astaghfirullah ko men ngawo kele de ntala jikoto silanke nganna hakko ban aka mbe men fole ituloro aka ena longo men ne bena dunia ina la fe kunto doro walla wayna ndesan akay wo untan kilimo akay sita yefa hane sani bungulo inay yedday mom bungulo inay e kena do morindi subola e ka mindi kekewla e ka kuwo be kayen ala akay tole jono la fe niyo e boy jato kon bare ala marga keta kaba koti de nyina tinna wulula sosola wonula malaiko lu te kontonna yalo ite mel kontonna man ta dulata folo fango mbe wala bunda to ten lailatul qadr la ko kacha ayin wata de pour ka kacha no ka kacha minute tan saba ye pare ko ngal lailatul qadr kacha le pare montoro wata kili wata fula hani nin lafta pour ka kacha nya men ten yembe siala hani ko montoro wata wora siatat taban wolungo la malaiko lu tete konton na wolungo eta wulula sosola anin jon koten qati urrahim badin kuntula malaiko lu ko fanan konto wolu eta men ngebo e badin woltu sate kono mo wol katara siri nyaabala ntulo bala ba kilim fa kilingol na kilingol kabila kilingol ya dunyola ya fitina nimbe siman kambe kontonka mbe da sama kambe kaccaka mbe waraga mingilan ko yamo ele membe kareliya hani eleke anakoto ayila hayla masibo bol tema eta mo sifala to muslimo le muyti bang foy manke muslimoti nyenin karobe je ni manke muslimoti mefo mantare masala njabi ela jabo mu munti ko mu muslimo le eta muslimo le ha bari tala muslimi yabe bakito mo tala muslimi yabe lan juru ling itala muslimi ya ha bari wo be lan juru ling je janni bo kaccala woto mona ne ma wuli yeta wuli tema yemelle ni ala tema to nyato ya foyin mun kamala ko be murunno la nyoka nyamin e kana kuntu fajani be korla lesan ni dara dula dol to bi ala malik badi ngol dol la badi ya kuntuta woni yebo nyoto fereñ hani konto ndir kendo te tema hani nganne nyumma kendo te tema koto nin dogol yebo nyoto family janjanta dingol nim balu ba fulol fanal yebo nyoto dim fulolu koto dingolu dogo dingolu wal fanal sobodun te tema wal fanal yebo nyoto mumbe kering badiya ala ya tola afanga tolela akorahim aya tola afanga tolela de ala ko man satallako momo ya chokimbe siyo chokila momo ya kuntu itemen keta sababote fa kuntuta mbe siyo kuntulalde si kunto nyinga manke koite sima ya la dunia jang wa man arada an zikri fa inna lahu ma'ishatan danqa niye kola di alqur'ano la kuma kangala ye kola di alala ya marola ikata balu nyala soto yawmal qiyama
balu ñamen be sitirinde e be sonna wala mo na fandun tatel tem mool jondun tal tema ete yalon ne men dun tal tema ni tamalo nyindo wa yalon ne men dun tal tema men dun tal tema fatani ba fa badin tatela fatel to jube la ba munatin nata na badin liman kuntu muna na kunno tatel tema fatel kuntuta wota yamira tel futata wota nyine kese ya tatel ti nali futata wota nyum futata tile de muna ya tel sondi wala sa ani mo man dun tema sa ali son katal fitino wala dun tal tema wala korta bannola duniya be diyamu tay korta men ko ya alatu ifata lu wolu wolle be kula wolle be bola ko so kono wolle be bola laare nge nota tumbol su dungele la laara ka wolle be seniyandi la ke parendi ka sera ma fenglu mela kana wosi alaye pour alaye yam fema yeta dun arjanna wala dun yete danile ili ba dun tema man son alma ke kilinti fema la lumbe sila wolle be kila wanyama munatinna wal korta tali temola alma muruno nyoka kam fajon ay bulisa lanatullah alayhi yawm al-qiyamah mba fole yitulolo de al-qiyamah ala be bulisa londilalde iblis ba fole ko wala talumuni walumu anfusakum aw fala talumuni walumu anfusakum alkananta jalay alal fan jalay ntaman ku kala falkan jali nyala le bang nana ta jonno me la bun kono nko e bo karto nana ta jonno me la korda kono nko e nin kari kele nana ta jonno me la korda la bun kono e la korda kono silo kan nko e ko kujawo ke karla wala talumuni walumu anfusakum alkananta jalay jang alal fan jalay alim beeta ngata jahannama la jano nene e be ni misalam badimo janni be ni misala walum wuliyete bulodi kotole na ke kilinti wulete bulodi do le na ke kilinti atale membe siring altanyo kan binkiding barinding altanyo kan baringo ini barinding o men fana be kunturing altanyo kan kadilo kono sate kono family muna la tuje ni ma tuje li fate be ni misala woni miso lungo dung amena fa ite murula duniya jankana wadada andi safon nane nyummo intulolal de ni dun karante safo nyaaya jele ni dun ala moy kacale ko ne safo karil nane ya kacale nane ya moy audio tole nga moy radio to nga moy kacale to mune ye sombal yala Allahu akbar kila ko sallallahu alayhi wa sallam la yadkhulu jannata qati'ur rahim ako badin kutulata dunar janna malaikol tamen konton na koten hani sayimbe kontoro dulala kono salamu hiya mbejele salamun hiya mboda mal fasaro kono tende manadum mandum fan folo malaikol la ginya mandum folo malaikol seto kana nyaadi salamun hiya mbewlo kon malaikol ta jon konton na kotake annamim da samba dai fela samato ka kuntu isinto e kamun hawja mun teta etame bote ke fenti etame hajo ke fenti imela doku ke fenti samauna lil qadbi kate tulolo dorom aman ko yimmade ntambito la mubila keli yamira mantara nyola ba ni ka kuru nyime ko kuru kuntu tebulu folo ba yo fayida ka kuntu yo kuntu folo pour kumo kacha a fosi biya ye fanjele ndi kunke folo be tamadali kangali nganyala do safa malike mo be keri malik eni la ko be o kem manke jikatide nte to dundula o kem kon eni la ko be ini baba la al toto kon kon nta al to dundula o to isaja mari sa tamada nganya ya kungo nganya ni tamo alanya silanna te silanta alanya ya alakanu ya kila kanu sallallahu alaihi wasallam wa bola tembo mena fay hay ni bala
ni ba waddu kuma satola kana fonta la korda ko na guyata yal fitina ni ba wandu kuma fola kana fonta la korda ko ni yo fo meye bi duniya be wuli la wata mo la kuma folete bar ni yaje luwolum akala samato konko ngela bunda dalan ko ngoy ka hu ngayla akadiye membe keri imam muhimmamu he la ilaha illallah duniya si te ita mambo ko kalma sate be te kande o sate te o kana ke te nya o ala kana oke e fele balla sate dan kala kariliya o be te kande kariliya e be je dan ka kane te yadu hako daji ka kurun da samba daye kuma la siyo da samba daye ngo nyire be futuwol banka bi nyine be teelol kuntu kan bi nyine be baadi ya tinya kan bi nyine be sinyo ya kole ya kan bi hando ku dulali to ofisol kono dula ko tengli to maneje na la dindingol tañol meri be je e kadol je be je la nyoye itema dobe tema ela kebe tenne ete be ela ke men na kumo foka aske wona na mete la kuma sata fata ma banoma na darajata na la darajo bula ala le yo kai atahsuduna an-nas bima ataahu Allah am yahsuduna an-nas bima ataahu Allah ibe hada madun hasidi yala mun nakabula no ma ton ala yake menti karisa fanke munti aya fanke menti ama fankata ala ya kati ifana ye fankati woto ifankati da samba dai ete yolo ke la programot ete dunta wala la ete ka wala sata anni ka sum fe kankoro ka te malaika lu bukete konte buke jube fam ala malikin ko kewo ben na ko sababo lailatul qadru nata imaje mandu wala kacha kono folo be kontondiro bundale to nimmo bundalo metula kontondiro dulal to jande mbena tula jande de salamun hiya mbelori wala to kewo men ka fay sam'il anala yin jihadi ba be ala musola ya di jawolula afala futu muso wala ya di jawolula yalon ni yaje lunta be sate kullo satala ani sate dingle kaccata de kordala kullo ni gamu ya be kacca kam bantala korda dingi korda konon kole ya funtindi de korda konon kole ya fode wala tinde ka fo man sayloto e ko bambola nyaadimi ni yaje santo kerenga yewolon kana la ya faye atale be jiyo kono ave santo non de bambola nyaadimi jiyo kono santo kerenga bolon na nyaadi kullo membe korda kono membe keni muso tema alla balunya kenyato ni yaje bantan kol be sile be wo kaccala su konon kola ya sata de Samuel la muso jawol le nata kay ko ike yen tora kafirol e kay bare lafta nga fero landi ni kacca ike fanyato Allahu akbar ifutuke afanya wota banna mone man dol je kan ebe borol kele keli do morokon abe ka kele dol be kele do kula fala be te fan kala lonno la freng do kurunya jawla ina kuran jawo wato mume be fe fa poko abe kilin ni ne de barata banna e kay ko laftan ni e kacca ike fanyala ntel jube ke nyumma jamal le ben ko no jam ma fa maliki sifat ne ta sifa mu yale ta ata fa ke nyumma meta ne baba lam fo e kay ntel jube ke nyumma jamal le ben tel ko no jam ni ke fata
ningi ke fa yemen kanun tel ko ne sikilin tombong ya futu woye ini la nafulo Allahu akbar innama amwalukum wa auladukum fitnatun ala ko alla nafulolu ala dingolu alla musolu fitinolum jarabolem nafulu problemo na dun te ni motema nan man ta hakilo la buka ben kotay dinku problemo na dun te ni motema nan man ta hakilo la buka ben kotake mus problemo na dun te ni motema nan man ta hakilo la buka ben kotake innama amwalukum wa auladukum fitna ni ko nya yakuba bari ni ayo kono musoto o teje na fulo ni dingilom dingo buka soto no muso koma ala parta musoto fala dawda ka dingile folo tofo ni tata tafsir alquran bi sunna ibajala wanyala may batarra wanyala ma be sabatiri wanyale bar ni te tafsir alquran bil quran ni o doronne long e tabe danna doronne ala be dingu dam manama dingo buka soto ba koma no na fulo dun soto la jama men ka tariya ka ka fu nyoma jama muso ka soto le barkele ka tariya ka fu la nyoma woto wo kammala wona fulo an wo dingo ala ko ngam hakilo tuwaku yena fulo jama nan ndi anya ko te kay ko nyin ko do jube bang mbe nyi be di lela wo mu don dinnati de e kay mbe sindila karadola nga sano juruma karadola eni men nga ñoo balance mbo contrôle diile la ye mira sano min kala kemo fan san lonnalu sano min kala kemo fo men siyata woti wala gram kemo wala gram kemelulo ete wo soto fuware ya iteno yo ko di ñolal saka hadama de la kuliya be nyamen ka sano landi pesar landoka ete sidulado eni men nga ñoo balance yalla mo mi hanyo kala maliki ken etan baba alsila balance okati e kay nini menga nyo balance o konto mbe wala dilela musoye na fuloje la ilaha illallah akijo tita akoy basteje mbaka candila la afanya mba fanga nyinin kala famfanya asifano nyami afanya be sono yala nyami afanga ya afanye na ya fanye mba falaliye suto be lari be kacala sama ila yala na filo sala pareta anata abelari ala musobala kay fonyondi kacandi be keri musobo ita bulo bulala ko kono ba ko ngolu nganyala abal jato du susala akay bari ite sembo warta bakele kelo kono de luwolu ka kafiro men fa kasiya andi katara sundim fanan munati na nyili buka kuno itama sembo be waralente wonyama akay ente akay ha akay bismillah akay ente sembo ala taala man sole so sembo nyina na biya sembo lem akay bari mba kenya fole yele nga atami wala fasam akay fana dukara fonye kane numa ntani telbe futuru nyoy kane nunna akay mba fole yele ayelada men sino ndun tala atare ne jolo diala ne jolo ko ayo ne jolo ko le ta ya bulu fulo city ka sim fulo city ne jolo nyinna kabiri abadata folo da man kidi kata ka filo kili folo de abadata folo kabiri ke ubata sinoto ako man saddani jongan city aka intele city mbe sembo nyine jube kan yalla nga foyele kay sembo wartala pon laftalo nale elo sembo waro nyi foy be nyin new fanan kuntu no la kata sita ke no le de lundo isite city no ne wala le inna kayda kun azimun so la fero jube lundo city no ne wala le ni tate sangara mutaye city ne gola asketi ta kana no la bar ni ayatara iman kana no nyinna isi hakilo tuwa ku mutar ku e kante city ne wala si hakilo tu nege city rotu aya bulo sama ne wolbe kuntuta nyobalala akay ne wotente londino la a continue tala la batola samo koteke e kay bar kunu ni talata memma adunga manda dilale de awan so dilale bari ma kanyam akoy hente asitale julo mendinna ngasiti wo julo la kuntu bar bi asitinya mbani ni kala la ba fala nyele o suto be larin koteke katun wato silam a bar nte data wato fala bi bay tel dal tafala
ibelari aka barite ko misali kam nimbilam e ko tata fana mete nyini kala nyine ma nyum fonye wala mbaring mbe nyini kala nyine ma so nyum fonye wala to me ngala doron asdiano cewye doron ya kilino to wotola ba woto si fal jama maliki hollo mbaki ya kilino to wotola yaje salam aya kili wala akaya nyama lante sembo akaya ha Allahu akbar wala tana ni musol ya nyano kelte kam fale kam masaka ke lapi ke kelendiani mar musol ya futu o ke nyalo wallahi ke te kam fale kam fan saka be abe nen wala be li fala ana ne dorom e ka kuma di mar fa ya ne dorom e ka songaye ya nyinke yo ke nyimbula yo bula ya jude ina be diala ko liyo aka inta kuntiño nsembo be wala aka alayna annabi mi na sembo aya ken kuntiño la a kuntiño siyata bakele aka nanyin kuntiño ni haniti ke se say konto ni ya kuntu yen siti yala nta kanano la nyaro keda balik aka yo ya keda bake kanunte yakko kanone mu kewe kano men mutaje musoye kano wurunda bakon kew ya mirani say wo kan kiling lebeje kabra yo fo muso kontanita kew wulita wonya akon ne tala salola ayala salo ka pareta ayela do man ko ta pour que fanyondi kabra e ke mama ni tenga ajibe sino ni dun talale aya kuntinyo nyin kuntu aya bulu fulo city aya sim fulo city kabra barata akon man saddani jumale city teng muso kay ko yemen fo nyin baji be kan fo ben nene kan ne fe man taran nene aka bari nga fo yelen ko ni yen sitin kuntinyo lan ta kana no la wo nsembo be nyina bala ta kana no la aka en firing nga saljo mutanga ta kontine na alabato la ndesan ti lolo muso sapita ko no ka ko muso ngom bala fa ko he na buri beje ko no beje e ma de bi kilo fuwari ya bake ba ya jube ni fuwari ya ta bake fenta ya ta bake hani musu nyini nyalon de mobe ka tar ya la fala men nam fata la tawo nyini tuma de so Allahu akbar muso sabi ta kono ka ko kon kono ke ka ka mun keta kain kono ani mborota ra kay matuma jon konto ngana nge firi ani wo bolo funto da men dora ka firo ka koy alna san asiti barali be bambanna ndabe dunna jon konkono jannimbe funtila asatara ali asika muso dun ta jon konkono wonyale wono to wol ninki way wol mela be batundirola ina tan ano ma wonyale bunda ko idun taka yasika samuel jeleta konna muso yen jamfa wala na ta'atun nisaa annadamatu wato mume be musukumala moyo ni ta morke bay ta katule tulodu na wala wato wati hindara eta mare do hakilo tu wako hakilo tu ibako hakilo tu ifaku hakilo tu kotoku hakilo tu kalku eta kay wato wati muso dala be ta tulo ko to dorom ina mo ta benna muso dolu mu musken don natide dole fananda ka tare tulo koto e ka tare dada kanne ni ko be tinyaro kele koy hani wol fanambe jele mu kabriya sika ya samba damen muso kabina ba funtula dorom muso ya lesele ya sikale afuntanari aya bulo so wa kun ka wuri ke fay bankoto inna kayda kun nazimu alben ke sambala min alben ke sambala munto alben ke fala abe wurila ka fa wuri abe bidin ya samuel samba ya siti tatobala kabiri ya siti tatobala fa bambanta ya la malik non felo man nyinya kabiri ya siti tatobala wato menna inata ya muneke ya bulu fulo kuntu ni alala annabi me ba wa sababu ngai bo mambo fembala la muso ya nya ke sa fulo bondi akun kono ya nugo kuntu ngale telu annabi modu tel ka nyinya baki wol nungul be lorenne wol man ke tete de wol man ke tete ya nungol kuntu
ka nenga bondinan ka nenga kuntu ka bala jato sufu bala hadamadin hakilo fenfe mirano ya be tala biya be kunta bala jato bala muso ya fannati komen kakana puru daniro lela puru isa kebula kakana daniro la puru isa kebula kabirana ta wato menna aba fallondiri nje ka fon kumbondi wonyama aya keje wa alhali nyala yelobe suruntulala ale jibril kiya kan akota fa samu ilay ko nay jon kendo kala stamune la sain ngawti la ilaha illallah zi quwwatin inda zil arsil zi quwwatil matin inda zil ars sembe dunke ba sena jibril zi quwwat sembo warta bak sena jibril nata wonoto ako sam ilye aka ala ko ngafoye elafta munna sain woyeke nyim banko nyum mogolu kela banko be yele mandi tibang foke be kasara aka fa ale ntekembe men noma ayen sufu wolu sayma ayen sembo sajimma sain ngaji hadoke wonoto ale ya sufu wolu sayama ebe siri yaja anya yeleta bulolu nata darbe sayte nyama nungolu tulolu be nata ibe siri yaja sembo nata kan ajija ta damin gemu tata balati kome wololem tato nyim be katita muso fan kungo te taje la fan kasara taje ado kafirol be fata nyola senna jibril le nyim kenya kacha kan kilay sallallahu alaihi wasallam wala bato ke sanji tan sai sanji saba karnani wala kanyanta alf sahrin khairun min alf sahrin laylatul qadr khairu min alf sahrin wala fi siyata karawuli kilim batoti karawuli kilim men laylatul qadr man tariya kono wa karawuli kilim wala min sam ina nyina baron ala malik laylatul qadr kacca manke kaccandinti lonnal yen kono to diya bay kala fiya kacca la nyame wato do ka kaccanye nyame na yegulo kafu ya bonye nyoto kendeke ku jamal labe dendi ngala yendema o mun tan talibe ndingli fanal ye wala da balet katum ni ya jube dan to doron laylatul qadr wala fi siyata khairun atala fi siyata min alf sahri talu karawul kilim batoti laylatul qadr temen kono nyaadi muna na karo to golu nata fo karawul kilim fota karawul fula manfo kar keme lulu manfo kar keme say manfo karawul kilim abaro den ta nyaadi de kono nyim bunda seyfanu kayiri wandinye kendeke na ulama on nkaramo lumbe konton na baki silla kundankol nkaramo lam wallahi talla yankaram amunun ta kota ke wulu ba mu silla le timeye wulu amunun ta kota ke silla le kay nge konton baki amunun ta idimmo fula ye wala din umala tentu balatin karamo wollam talibo nin karamo wollam dawda nyani bagadaji silla kunda nge konton nyani kuntin silla kunda nge konton silla kunda be dawda kata fo nyani bani bang kata fo nyakoy bani dawda silla be dawda nge be konton alla talibe din ya khum sise ya moy fongala je de ngambi tan fana konton de dam fa ko non kol de bayir ni nga banin ko di konton hajama ngan sañol ya bani nga silla kunda pachari ma bintu ñol ya ngol fana konton mariama sise fana jam dam fa ko ndam ngol fana konton ñe konton baati pitan dam ala maliki walungo laylatul qadr lum ku jamal ka kadungo taman serol bala amarato bala le taman serol nello memu laylatul qadr ta lungo wulola kumo buka siya wolu wulolu falo fana na kumo buka siya wolu laylatul qadr lungo ha alungo fana ji o men ngalan ko ji o dem na taymo sita dron kabir lagan sarobe sila janni ni malaiko le jiyo commencé janni be selela han ko jiyo ni ata yake da kono doron aka seye da kono le ko jiyo alungo hani da jiyo ni ba sarla
yeyin kanwa lungula isafa bismillah katu wolu malaikol le kasiya hadama de nguluti bankoka itirimin ta dawade ni malaikol be bala barna tare daji ko tanyin daji ka dol to ngameli sata tende hannabe balo ibalala ni bo ka fokono an kala haju temawo alungo sanga balo ka sene ya wolumo alungo abuka kandi bake abuka sumaya bake fana alungo ni malaikol ye konton ebe siri ni hakilo ni mari ni ale de ma to mari hakilo satano bar wato do ye hakilo bukatano non de ketar siri sinya kili ikaje mir yi joka kati kun wala suma ndin ke muta malaiko nana kita hada madingo bala dorom ikaje bala jato nyin ka fille ka kala mutale ikaje balo ka mundi himi do mandi bari wato do be je hakilo ka sawngala nyimbe ka soto lailatul qadr lumula walumo ala ko lumme ruhu ka jinan wa ruhu doli ko senna jibril doli ko annabila isa doli ko muslime ken doli niyolum kila ko sallallahu alaihi wasallam ako ruhu huwa malakun azim malaika ba wala tom ruhuti a malaiko nyin a fele samfulan jangato yalo samfolo nyin to jam malaika do beje a malaiko warta baka wolunga fanan ka jinan malaiko nyin ala kara kilindo be mu kimalet akara do be mu galasolet atalaka ko subhanallazi alzama salju wan nar subhanallazi alzama salju wan nar ay sani yabe man soyen men akimani galaso ka fnyoma e buka nyotora nyim malaika ba me ka fay ruhu tanazzalu al malaikatu wa ruhu fiha malaikol siji wolum kabrin la saro su commencé malaikol be nakan ruhu be tarle kono wa ruhu ni ko wuli kiline bala lahu alf rasin في كل رأس 1000 وجه وفي كل وجه 1000 فم في كل فم 1000 لسان nya ko wuli kilin ko wokum nyada wuli kilin nyada o nyada da wuli kilin dawo da ne wuli kilin ne wonen be ka ala to dole fo menni doma munu amununta wo malaiko akun kili wo kilin kila ko azam min ad-dunya akun kili wo kili na warta duniyat wo wuli kili ne bala bara wala tinna tanazzalu al malaikatu alquran wala moyde noye kaba kuya alquran wala moy tanazzalu al malaikatu malaikatu siji walungo wa ruhu fiha ruhu be kono bi izni rabbihim ala la songokan ala la dunyoka nota ta jino la kata war bata duniyati ni a warta duniyati baki walungula lailatul qadr lungo amanke kabe dan nanyi dorone la kasi ko sukula doron hani alabato kasi andi alungo kon bar la ilaha illa allah kuma kawlu fanal kasi andi alungo kono amanke bena kuma la fala membe ko isafa jayiro doron hani amanke wolun sute babe kele jagiri ken sengalati hada badin jayi ken sengalati hani malaikol be siyari banko kambaki nale nyonya jandi nyin kamal kana sino ale la ilaha illa allah fo ale nyonya jandi wokono ali saljiyo muta ali alla salolu ke ni si qur'ano le karanno ya qur'ano karan ni mi qur'ano karanno ya la to finkon dir nyala me yalan ko alhamdulillah rabbil alamin ala to finkon la anyawnya eta fen keno ya la taala man so to finko wala finkon dir nyala me yalan ka be ke nyari amununta alungula e gakila sallallahu alayhi wa sallam nyininka pour lailatul qadr lungu suto a ning fo ayata la hadama dingo esmum fem fono alungu suto la lailatul qadr lungu esenyi siyandi bake allahumma innaka afuwun karimu tuhibbul afwa faf anna nsumurwa kan ka dole be yaske bare kot kan pour isaje sa karanno kano janna wato tem allahumma innaka afuwun karim tuhibbul afwa faf anna allahumma
innaka afuwun karimu tuhibbul afwa fa'fu anna ay marigo allahumma mario innaka ita ala afuwun karimu italamu yanfa labat ila yanfa sembo warta de tuhibbul afwa andu ilafta yanfa la ilafta adama de ya fan sayita alama ya yanfa kaye wa ta'ala fa'fu anna isi yanfa nyin lailatul qadri lungo nyum kuma kanga mo gol sinyi siyandi baake kila ye wodile sallallahu alayhi wa sallam pour ka kuma kanga nyin ka siyandi lailatul qadri la alungo manke kasi wanyama garandam ka cha kensen la kasi wanyama suto nya jala wanya kensen ala batol le nyanta kelala kabiri lagan saro si commencer lailatul qadri la programme ka damuta kabiri lagan saro be commencer la mellat lailatul qadri lungo be dending sibiti lunguma nin sibiti lungo kabiri lagan saro si sali al sala kilo tu kabiri wotu mo malaiko le jiyo damuta melmu dimaso kabiri lagan saro si sali al sala kilo tu je kabiri wato malaiko le jiyo commencer wa kamala atata be luwolunti alamu ala yembe ma bendi ala dula kilimbeje e kane bulu tanni fulo la nyoka ndala lailatul qadr tabit ndal tamu sininet aka nyini nyintili talla bangale kono ina do ko siyandi akono andu ikana nyinke fanan doli beje sun karo la nyintili talla bang wotumo le kalamf nsije hakili tubaki wotumo le nyanta kafula e manyan kalamfu e nyanta la fala o watole bar pour kalamfu kamurun koma hani e bala fala le e bela ala batola fala e bela kende ya la fala e bela fonni sire ya la fala surtout salo fela kanasi kitimo fela kanasi bannalu muslime fentiyolu muslime nafulu tiyolu fendimbe meli bulu ala bondi aliye bala fa fuwaro liyen aliye makoy ila kitimo ye sone ye bulu ila salo ye sone ye bulu ni ko sutiyo doli ye niji salilum surtout mel man haji la musunya maliki babalan ni ko wolu maliki ni babalan sawane maliki sanal ye niyo ji wolungo kani amay be niyo ji le beta salilu le be kontaneri ke konta e sewari le bata suwo kono kadi مسلم ولا تريتول مسنكرت وما تقدموا لأنفسكم من خير تجدوه عند الله يفن تمن دي نياتو خير كوتو يباتر لي نياتو يوم القيامة القرآن وتما ستالله يا دالجي أدالجي القرآن فننكرو على تعالى من سويا دالجي من ذا الذي يقرض الله قرضا حسنا يضاعف له aw yudaif laha ala ko jomben na fuwarol ma koyla mbatelle ma ala ko jomben juludunna jomben na miskinol ma koyla jomben na fentangol ma koyla yedala sikilinke ngake yetanti don tor la moy danir la moy atala wala aya allahu akbar manga sina baba tele bulu ni wonde moyelo mo kunto moyena sa koy maliki ndukara nyemane ne ndonto wuli kilingla sining mbe jola wuli keme mbakele wuli kemeti yamira maliki mo fuarlet wota fuarti de ala kon na fuaro de ma dala sikiling ngake dala sitang ngake keme dala sikeme ngake wuli kiling ngake wuli keme wuli tang ngake million luti woni kemolu wodandula alala yewolo woni bondi muslim wala feto no minti ngaju ben si nyolu nku ke nyolu mel yalla ni be sirine hanin ni man tara dina killing ning a dizamba sita jang wala denwar sayelmo wonde fes denwar na sita kristiano jude kamuneke ikele na fulori bondi le ke janjang ila fanolu ila siti fanolu ila boru fengolu ila larangu
ila fen ko tan mel be ra bungul kono e kebe funtindile fuaro mel sunatele yeka istiyano li yoke muslimol kamune ke silan sun karo kono sai muslime fen tiyol be mum batundi ni ya fe ko tulo la be danirilla limbe daniro la tuje kanake daniri ni ta kawale mira ya mira ala la kuma kan kawale sindima ani de ala la kuma kan kawale foyen e ma ke yakuba e ma ke maliki e ba ke fangale yin ngo ala ko ni yemen ke ate ala yin yemen ke fuaro le yake miskino le yake fentali ibadi ngolu isi nyolu iku ke nyolu ye fen ke iba be tarle nyata yawmal qiyamah وما تقدموا لأنفسكم من خير تجدوه عند الله على لبا فوكان دي يمانك يعقوب سيسي لكموت دي أمانك مالك ساني لكموت دي على لكمولم دي woto ni yawo ke wanyame bo tarle nyato akata asembo na afero bembe teyin akata ba yela fero ni sembo ni lakan walaje ibajela etabo don ningi men bonde kebe juturi ngala imala fani kiyama wala bete kanandil ema wolom katuna ko modo kanata bala fa ba sabula ngesan wolu ala malik mbaji be kan ngawje kitabo to wala kitab jube wala wolu kaba ku yata bake fon nin kewdo sumaya watolum adun tala bungo kono ay nyino tara dekiri nyino sumaya be nyino la nyino be dekiri ngabe jarjar la kabira nyino je dame je atata ke murala mbajjo minna ayalo mbajjo le ta ya dampin anata ya landi nyino kan ako sumaya min bentela nyimuda mun tum fengaleti ata famura nola ata dimba mala nola ka fanja ata fellano la fanka sumaya bala woto alayo fero dinon telale wof kammala ata la murala ay wona la nyino kan ata fango tate la wanyama fo fano keta anata ya la murala sika aya bondi nyino kan nyino borta tata kabira fata ala barolu be yara femman bete yara barolu kono ala kay baril lunkilin sotota yenna da fen kilin ma koyi bala fataye e hina tayin ya khaira ba tayin wayen se wo wolumbat wolun de ngasinya ka fa konte dund la jahannama muna tinan telebe jaw yari ñola oto mbadi ngolu afela da man kuma de bara kenya abu do le kenya ten maliki san ako wato banta kata bu ka son sai pura da ya fo mba tentulo kamba ke ka jayi ka tenturo folo ala abu sa wala kanata malik sane kan ye wato men la fanye do mandin ka do la fanye nje ka fale ko sila wato bantana ne fereng ka libe konton albadi ma yaqub sise anin alhaj malik sane ka fale be ko assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu barka bidon mbadi kalken to fa tay minam kala molti mamun so dole bi anama kala badi misi mo be na fa fenti mudalan ko be lamma kan tanda mo ben gambia banko ko kata ko senegal banko kata ko dai sport momon di yalan ko katare la mo la programme yinna asiata ngal be konto ngal tin to warje to an sandron ka fala nyam dron be de maro ni ka baka ni dino ni pour kanyo semben to ya kokon na telefono be talla yelle ne wati kaje ko se nafa ko mun soto dino la ma ko la ko mala mata na telefono 7260034 wala 3655692 hana man ko sun karo la ko di katalla janne ni nga sponsor sota ko ni kon itu mbalten lambal de la bak ala bak